Ndatĩa nĩ wa kyumwa wa matukũ 11 mweinĩ wa 12 mwaka wa 2022. Nĩenda kũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twakumbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 1:30. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũndũ ũmwe kũtiwa nĩ thayũ ĩloli yĩla yĩkuĩte simiti yavalũka yelekele ngalĩko sya Kitui lelũnĩ wa Thika. Mũsumbĩ William Ruto kũweta ekĩte kĩla ũndũ athũkũme ene nthĩ ma Kenya. Ĩtina wa amwe ma atongoi ma Azimio kwĩvathana na maandamano, yo ngalĩko ya ũlei yĩna ũlũmu nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na ene nthĩ nĩmaendeea na ũkũlw'a maumye nthakame kũtethya awau masivitalĩnĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũndũ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 25 kuma Mwingĩ nĩ ũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa ĩloli yĩla yĩkuĩte simiti kwasya nzĩa na yavalũka. Kwĩanana na OCPD wa Mwingĩ nĩ kana ĩloli yĩu yĩtulumanile kĩsionĩ kya Tũlĩmanĩ lelũnĩ wa Thika kũthi Mwingĩ ĩtina wa mbuleki syayo kũlea wĩa. Ĩloli yĩu yĩtwaĩte simiti ngalĩko sya Mwingĩ. Lina Mũsangi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 25 nũtiiwe nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa ĩloli ĩla ĩsũĩlĩte ngalĩkonĩ ya ĩtina kũvalũka kĩsionĩ kya Tũlĩmanĩ, kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ĩloli yĩĩ yĩkuĩte simiti yumĩte ngalĩko sya Ilovi yelekele ngalĩko sya Garissa lelũnĩ mũnene wa kuma Thika kũi Garissa. Ndeto ii nĩ kwĩanana na komanda wa volisi Mwingĩ ya Katĩ Peter Mutuma, vala waelesya kĩsese kĩĩ kana mũndũũme ũũ kwa ĩsyĩtwa Kĩmanzi Mũsyoki esũĩlĩte ĩtina wa ĩloli ĩĩ, vala wawetwa ta aumĩte sokonĩ wa Mbondonĩ aelekele mũsyĩnĩ wa Mwingĩ mbanga ĩĩ ĩtanamba ũkĩtĩka. Mutuma na ũla waneena kwĩsĩla ũtũmaninĩ mũnini wa simũ aweta kana ĩloli yĩĩ yaisye brakes vala ĩvingilitie na kũaa mũndũũme ũmwe na andũ elĩ makwata maũmĩsye. Ii nĩ imwe sya ngũsĩ sya itho syũneena na vilingi wa maũvoo. Nilikuwa natunza mbuzi kule mlimani kule kona. Na nikiwa hapa ninaona gari inapita hivi, inaingia hivi, inaingia hivi. Ikifika pale kwa mteremko kidogo inakutana na gari ya mchanga hapo. Ikapiga upande ule. Ikang'oa kiuma kimoja, alafu ikapita. Ikipita ikaingia hivi, ikaingia hivi. Ikipita hapa kwa hii karibu iingie, inapinduka, inaanza kutoka kuingia kwa nini, kwa msitu. Ikaruka tena. Baada ya kuruka hivyo tena, ikaenda ikapinduka, ikatupa simiti pande ile na ikapinduka upande ya hiyo sababu ikaanguka. Ni breki tu, kwa sababu inaonekana vile ndereva anang'ang'ana nayo. Na ilikuwa inakimbia zaidi. Ni breki tu, inaonekana ni breki. Kwa sababu anang'ang'ana nayo, inaingia hivi, inaingia hivi, inaingia hivi. Kwanza nusu, hapa ingekuwa gari ingine, ingekongwa. Kuna lori imeanguka hapa Tulimani na mtu mmoja amekufa, mmoja mwingine tumetoa akiwa na majeraha kidogo kidogo. Kwa hivyo hiyo lori imeanguka ikamwaga simiti na tumeokoa mtu mmoja. Alikuwa anaelekea pande ya Mwingi. Walikuwa watoka pande ya Nairobi. Ni gari imesemekana ni breki imekosa. Anasemekana ni jamaa amejishikilia kutoka Mbondoni, ameshikilia nyuma. Mutuma ĩngĩ nĩwaelesya kana mwĩĩ wa mwanake ũũ ũtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, o vala elĩ ala me ngalĩnĩ ĩĩ ya ũvo ndeleva masembiswe kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ. Kuma Tũlĩmanĩ, Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ngethi sya ũkiakisyo kwa endwa ma ũsu ũtiiwe nĩ thayũ. Tũiendeea nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana vai thĩna ndongoi ya Azimio One Kenya Raila Odinga kũendeea na kũsukumĩĩa ũthũkũmi na kũtũla mũtĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ruto nĩwaweta kana nĩwĩkĩte ũndũ ũtonya kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma ene nthĩ ma Kenya, ayongela kana nayo ngalĩko ya ũlei nĩyĩkĩte nesa kũendeea na kũlũnga silikalĩ yake. Caleb Kyalo wa Mũtũnga ena ĩ ngewa. Kyathĩnĩ kya mboya na ũthaithi sukulunĩ wa mũsingi wa Wanjohi, kĩlio mbunge kya Kipipiri kũya kaunti ya Nyandarua, Mũsumbĩ Doctor William Samoei Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua, ndongoi sya Kenya Kwanza mevo ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro na ngavana wa kaunti ĩsu ya Nyandarua Badilisha, katĩ wa ndongoi ingĩ nthĩnĩ wa ũneeni woo nĩmakwata mbau ĩtambya ya ndongoi imwe ĩlembetanĩ yĩu ya kĩĩmanĩ kũkuthũka ngwatanĩonĩ ya Azimio na kũtonyelela ngalĩkonĩ ya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na mimi nashukuru hao viongozi wote wa Nyandarua ambayo walikuwa wamepotea pale kwa Azimio. Na tungetaka pia viongozi wetu wale wa UDA, msiwaingilie hao viongozi. Hawana makosa. Walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga na kuteswa na kuambiwa watakamatwa. Huyu Kiarao aliitwa Nyeri, akaambiwa atafunguliwa kesi. Aina inakatathara ũguo. Huyu Kwenya, huyu kijana mzuri, alikuwa ameambiwa atafunguliwa mashtaka. Sasa, watu wa kutishwa na maneno imeisha, si tuwakubali wakuje nyumbani? Sababu wanajeshi wenye walikuwa kwa Azimio, kina Kwenya, kuna Kiaraho, wote walisema walikuwa wamepiga kona na wamerudi kwa barabara ya serikali ya Kenya. O ta ũu ĩngĩ ndongoi ii nĩsyavũthĩĩsye ĩtambya ya mũlengo wa Azimio kwenda kũtwaĩĩsya maandamano. Kila siku ati maneno ni maandamano. Mimi nataka niwaeleze tukiwa hapa Nyandarua. Tumeelezwa Mau Mau walikuwa wanakaa hapa. Mimi nawauliza sasa, kuandamana, watoto ya Mau Mau wanaweza tishwa na maandamano kweli? Hata hii mzee ya maandamano, na hii mzee naona amepotea. Sasa anafikiria huyu Kimemia alikuwa head of civil service, anaweza enda kutupa mawe? Ama huyu Cecily alikuwa waziri, anaweza kutupa mawe? Huyu mzee ya maandamano aambiwe, kama anatafuta watu ya kutupa mawe ya maandamano katika hii eneo hii ya mlima, hapa hakuna hata mtu mmoja, ama iko? Mũsumbĩ Ruto akĩathana kana silikalĩ wake nũũthũkũma mwene nthĩ kwa kwĩyumya, na nde na thĩna nongi na ngalĩko ya ũlei, ĩndĩ kĩla wamenda nĩ kana makĩkũna maũndũ moo, maĩkĩĩthye kana mũuo wĩ mũsitalĩnĩ wa mbee. Hii kazi mumenipatia na team yetu hii, tutafanya na bidii. Tunang'ang'ana kung'ang'ana. Hata wale wa upinzani, mi naona pia wanang'ang'ana. Wanapanga maandamano, wanajaribu kutukosoa, wanajaribu kutukumbusha hiyo mambo yao, waendelee. Na sisi tunawatakia heri na upande huo. Sisi tutafanya hii yetu na bidii. Ile tu mi nawauliza Wakenya wote, kila mtu afanye na upande yake na tufanye kwa amani. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nake Kimani Ichung'wah akĩkathĩĩa ĩtambya ya ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta kwenda kũkola wĩa wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu ya ũlei ya Azimio One Kenya. Leo nimesoma kwa gazeti mpaka rais aliyestaafu anataka kuresign kama chairman wa Azimio Council. Na hiyo ni mambo mzuri. Hata isipokuwa nimeona gazeti wameongeza fitina kidogo, wakasema ana resign ati apate pension. Na ako na pesa mingi, hahitaji hiyo pension. O ta ũu ĩngĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana nũkũkwatĩanĩa na ayumbe ma nthĩ ĩno kũĩkĩĩthya kana kĩnandũ kya CDF kĩinavetangwa. Nĩwaweta kana Kenya ta nthĩ yĩna mathiĩ maingĩ na no nginya silikalĩ wake ũthĩnĩkĩe ũndũ ũkũolanga ndeni ila syĩkũmbĩlĩte nthĩ ĩno, nongi kũmĩnenga ũthasyo wa kwĩyũngamĩa na koti ũla ũkolanaw'a. Mimi nawauliza Wakenya wenzangu, watu wa Nyandarua wakiweko, hatuwezi kuendelea kama taifa kupanga mambo yetu ya maendeleo tukitumia madeni. Madeni karibu inaweka nchi yetu mahali pabaya. Saa hizi tunatumia karibu trilioni 1 na milioni 400 kulipa madeni kila mwaka. Imepita yale mambo yote tunafanya, na ndio sababu tulikubaliana ya kwamba ni lazima kwanza turekebishe mambo ya uchumi, ndio tuweze kupata pesa, sio ya madeni, lakini ya ushuru wetu, ndio tuweze kujenga maendeleo yetu kwa msingi thabiti. Mambo ya elimu ni mambo ya muhimu, na ndio sababu mimi nimeandikia bunge Nikawaambia bunge waanze kupanga vile tutahakikisha kwamba hazina ya CDF isipotee, kwa sababu ndio imetusaidia kujenga mashule kila sehemu ya Kenya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. O kavindanĩ kau nĩ kana kyumwa kĩĩ kĩũthela, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance matongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩsu nĩmanavanĩĩe kũtwaĩĩsya maandamano ala manaatĩĩie na manavanĩĩwe kũlũnga ũthũkũmi wa Mũsumbĩ William Ruto, vala kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatatũ manatwaĩĩsye na manethiwe na ũmbano Kamũkũnji. Kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatano, ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti na mũnini wake nĩ katĩ wa atongoi ala mew'ĩkĩte maiweta kana kwĩ nzĩa mbingĩ sya kũlũnga silikalĩ, ĩndĩ vai vata wa maandamano, vala kũvikĩĩa yu atongoi kauta ma ngalĩko ya Azimio mew'ĩkĩte maiweta kana nĩmeyũmbanĩtye ũthũkũma na Mũsumbĩ William Ruto. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, ngalĩko ya ũlei yĩ na maeo na vinya wa kũũngama nginya mũthya kũlũnga silikalĩ ya Ruto vate amwe mekweeka? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Ngalĩko ya ũlei kyumwanĩ kĩĩ ĩnaĩ ĩnatangaasa masemba mavyũ kwĩkĩa kĩthiminĩ ũsumbĩ wa President Doctor William Ruto ĩkomanonĩ ya mbee vyũ na ene nthĩ ya ngwatanĩo ĩĩ kuma ũnyuvani mũnene watwaĩiw'e mweinĩ wa 8 e Kamũkũnji vaa Ilovi. Raila Odinga ananenganie myolooto mĩvyũ kenda ĩla ũkwenda yĩanĩw'e nĩ silikalĩ ya Ruto, ethĩwa ti ũu nzeve yalyũke. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambayo walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi ya kwamba mpaka Wakenya waseme la. Katĩ wa syĩndũ ii kenda, vanaĩ na ĩvango ya kũtwaĩĩsya ũmbano wĩ ũtee na ũla wa silikalĩ ta sikũkũ ya ũlei kũtanĩa Jamhuri Day. Ate ũmbano ũũ wa kwĩw'a, itumi nene kwĩanana Raila nĩ kana akethĩwa akwatene ũmbanonĩ wa vata kũya Amerika na ũla ũetete vamwe ndongoi kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Africa. Kũkwĩw'a kwa ũmbano ũũ wa sikũkũ ya ũlei ya Jamhuri Day kũyĩendeesya mokũlyo kũkonya ũmwe wa Azimio. The Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12th December 2022 as earlier planned. Imeahirishwa kwa sababu mimi sitakuweko. Hiyo ndio sababu. Sio ati ya kwamba sisi tunaogopa mtu yeyote, hatuogopi mtu yeyote. Nataka Wakenya waelewe. Mwingine anasema, "Oh, Raila amekabwa." Amekabwa, amekabwa na nani? Ũmwe wa ngwatanĩo ĩĩ wĩthĩĩtwe kĩthiminĩ kwa ĩvinda yĩasa. Ndongoi sya imwe sya syama ngwatanĩonĩ ĩĩ nĩsyathanũkie na kũlika silikalĩnĩ. O na vethĩĩtwe matambya ma ũtheinĩ ma President William Ruto kwĩkĩsya tũvemba ndongoi kuma malembetanĩ ala mataneemũkũnĩa kula kwa wingĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Anyanya ma Raila, ta ũla ũnaĩ mũkiti mũnene wa Azimio kampeininĩ mbĩtu, Mũyumbe Junet Mohamed, nĩ ũmwe katĩ wa atongoi aingĩ ala mataneekonya na ĩkomano ya Kamũkũnji Wakatatũ mũvĩtu. O na mũandĩki mũnene wa kyama kya athũkũmi COTU, Francis Atwoli, mũnyanya wa tene wa Raila Odinga, nũthingĩlĩĩile ndeyũmbanĩtye kwĩkonya na ũteti wa ũlei. Tulikuwa na president. Hata sisi na Murathe tukaitwa wa members of deep state. Na ulipita kwa sisi kama mtu anapita kwa shamba ile imetolewa kwa hivi. Ĩngĩ ũteti wa ngwatanĩo ya maendeeo katĩ wa ala me silikalĩnĩ na ateti ala me ngalĩkonĩ ũlei nĩ ũmwe yu wĩkĩĩte thĩna mũnene ngwatanĩonĩ ya Azimio. No kyumwanĩ kĩĩ vala President William Ruto ekũya Mavoko Masakũ kwambĩĩsya mũvango wa waki wa nyũmba sya lato mũnini, amwe ma aatĩĩi ma ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka manamũkathĩĩie President William Ruto o na kũvikĩa vandũ va kũmwatha kũnyuvwa ĩngĩ nthĩnĩ wa kula nene syũkĩte sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. I listened to you yesterday on TV when you are talking about the fiber optic program which you have initiated, and I was very, very impressed. If that happens, vile Mheshimiwa Makau alikuwa anasema, 2027, wale wengine watasema sisi tumeinua mkono. Your Excellency, I have seen what you've been doing in other constituencies, and I have seen what you are doing for Kenya. I've read your manifesto, and I want to tell you, the way you are going, ni Mungu tu atakusimamisha. Mimi, vile unaendelea mazee, vindu vichenjanga. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, President Ruto nũtongoesye walany'o wa kũsenzya katiba no kana kũmũsesenga mũtongoi wa Azimio Raila Odinga na anyanyae ũthũkũminĩ woo. Mbunge yasyokethya syĩkalonĩ syake ĩkaneenanĩsya mũvango wa kũseũvya ovisi wa ndongoi ya ũlei, ovisi ũla wĩthĩwa ũivathũĩla lovia sya kũũtonyethya kũendeesya wĩa wake na kũkunĩkĩla silikalĩ, kĩndũ kĩla amwe ma ayumbe ngalĩkonĩ ya ũlei meũkĩkwata mbau. Ithyĩ ta ala twĩ ũpande wa Azimio, ovisi ũsu nĩtwaĩtye nĩwĩthĩwe vo, na ĩvinda yĩĩ twĩ silikalĩnĩ, twasya nĩkwĩthĩwa nĩtwĩsĩ nĩ ovisi mũseo katĩ nũndũ wa nthĩ ĩno. Kana ngela siasa syathela, ala masinda methi State House, na ala masindwa mũtongoi woo nake elika ovisinĩ wa silikalĩ wa kũkũna wĩa wa opposition. Kwoou ĩla silikalĩ ĩkwasya nĩkwenda strong opposition, na ũyĩthĩa ovisi wa opposition na ndũnengwa mbesa nĩ silikalĩ sya kũthũkũma na ovisi, then no makũ expect kwata ovisi mũlũmu. Kwoou kwa na mawoni makwa nĩ ĩtambya yu mosie nĩ ĩtambya yelekee nzĩa ĩla yaĩlĩte, no ketha me na woni wĩ vaasanga ĩvinda ĩla twaĩkaa BBI. Maĩkwĩtha makwatie moko ĩvinda yĩu, wĩtha twĩneenea ovisi ũũ wĩ vo, na ũendee na ũthũkũma. Kĩngĩ kĩũsaanĩsya ũtongoi wa Azimio nĩ ũndũ wa kũthokya vinya wa ũla ũnaĩ president ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta ũtetinĩ wa Azimio. Kenyatta ethĩĩtwe aikony'a na mĩvango ya kũmantha ũũmwe na mũuo kũya nthĩ ya DR Congo na kũmba ũtee mĩthyũmũe ũteti. Maũvoo meweta o na ena mĩvango ya kwĩvetanga ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio ta mwene kĩvĩla. Kwa oyu, mĩvango ya Jamhuri Day ya ũlei nĩyĩthĩwa ĩteie ateo mbũmbano syoo sya mĩatĩanĩo nĩsyĩkũendeea. We reaffirm that even with the cancellation of these palace celebrations on the 12th, the people's dialogues shall continue in one way or another, in public and in private, in the coming days, weeks, and months in different parts of the country. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ wa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa vaa ya mwendonĩ wa saa 3:30 twaminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Tũiendeea nĩ kana ngwatanĩo ya kũtetea athũkũmi silikalĩnĩ sya kaũnti nĩ makany'a magavana amwe na ala mekũvuta athũkũmi ala manaandĩkĩtwe nĩ magavana ala manaumie mawĩanĩ kana ũtongoinĩ matekũatĩĩa mĩao ya ũandĩkani. Aineena na aandĩki ma maũvoo, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩsu Robert Duba nĩwaweta magavana asu nĩmaendete ũtee na mĩao, maiweta ta mekũĩkĩĩthya ala mekĩte ũu nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Daniel Mwongela nĩwe wĩ na ĩ ngewa. Robert Duba, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaũnti vaa nthĩ ya Kenya, nĩwenda nzama ya ũandĩkani kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa athũkũmi ala manaandĩkiwe kwa nzĩa sya mũkato nĩ magavana ala manekalĩle ivĩla. About that this Honorable Congress, I'll later mention those who accompany me among others, is that the counties in their ways of selecting and deselecting at will governors who, when they are on their verge of exit, when they are threatened by election, employ people irregularly. And the new governors, when they come in, because there was irregular employment, they call them ghost workers and sack them. This we are resisting. And I just attended the forum in Public Service Commission. And Public Service Commission, wherever they are, the commissioners are listening to this. They must hold such governors to account. This is an economic crime. This is a human rights crime. You employ, remove from employment without due procedure. There is no abuse of office more serious than that. And then you turn around, tell them ghost workers. You employ them in the hope that they will vote for you. You lose the election anyway. The one who comes in calls them ghost workers. It's a very tragic thing. This we are telling them to stop. Ĩngĩ ndendaa nzama ĩsu ya ũandĩkani kũmosea matambya magavana asu ala manaandĩkie athũkũmi mbee wa 2000 na kũtũla mĩao ya ũandĩkani ya nthĩ ya Kenya. And we are telling Public Service Commission, whose mandate it is to pursue people who abuse public office, they must be brought to book. Even those who lost elections, wale waliajiri watu juzi kabla 9th of August, watu 1,000, for example, in 2, 3 months, just for election purpose, and then you lose election, the one who comes in says, "This is an illegal employment," he throws them out. And nobody is holding them to account. Hata wale wamepoteza kura wafuatwe kwa kufanya makosa, na wale wanajaribu kuwavuta sasa pia wakatazwe. Rob ndaneena na andĩki ma maũvoo ĩngĩ nĩwendaa onamo mavata ma alimũ ma sukulu sya nasali mathĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Ndaelesya aingĩ moo nĩmaendee na ũnyamaa mũno nũndũ wa kũkosa ngwatanĩo nzeo sya kũmatetea, ndamendaa maikese kũlulutĩkyw'a na kũlika ngwatanĩonĩ ingĩ. Is the issue of ECDs. ECDs are early childhood development teachers. These teachers, initially, there are so many sectors that try to pull them towards the teaching fraternity, but they don't work for TSC. So they don't fit into KNUT, they don't fit into KUPPET or KUPONET. There are so many unions as a result of bad government policy of fragmenting unions. They are called splinter unions. They are discouraged in serious labor practices. But Kenya, since the promulgation of the 2010 constitution, they have gone crazy. Every month a union is being registered. And the effect of this is to weaken the union. And we want to tell members, don't go for these yellow unions. Stick to industrial groupings, industrial unions like Kenya County Government Workers Union. We are one of them. We have been there since 1953. It can be a better home. There cannot be a better home than this union for those who work in the counties. So this is a message. ECD rightly belongs here. Na kũkonya ndĩvi sya pension, Roba nĩwenda silikalĩ ya katĩ yĩke ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ndateta walany'o wa ũthũkũmi nĩwalikĩilwe na athũkũmi ala mevanĩĩwe kũkwata mbesa isu sya ũthyũmũĩa wĩa maikwataa ũndũ vaĩlĩte nũndũ wa ũlũsani ũla ũendee na ũkũsĩĩwa. Now, a major third item that we were grappling with as National Governing Council, this is the governing body of the union, as I told you, is the case of pension. Our pension has been defiled, for lack of better words. There are people who, for some strange reasons, are messing up, particularly a pension segment. We have two schemes, LAP Fund and LAP Trust. LAP Trust, I don't know, they have, in our assessment, there is a gross abuse, gross violation of good governance practice. So we want the Treasurer specifically, the Attorney General in particular also, and the Office of the President to make sure that there is control and that these monies are not going to be embezzled. Ũu wĩũka kavindanĩ kala silikalĩ sya kaunti, ĩvo silikalĩ ya kaunti ya Masakũ syendee na ũvuta athũkũmi amwe na kũandĩka athũkũmi angĩ eũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathome, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela yĩtũnengae ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa ĩana kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Atongoi o vamwe na ene nthĩ nĩmendekaa kwĩthĩwa maikwatĩanĩa nthĩnĩ wa maũndũ kana mĩlati kĩvathũkany'o ĩla matwaĩĩsya ndũanĩ syoo na kũnenga mwanya wa isio syonthe kwĩana kĩ-maendeeo. Ũu nĩ kwĩanana na Nicholas Mũnovi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Upper Manza, ĩla yĩthĩĩtwe ĩithĩnĩkĩa maũndũ ma kĩw'ũ wodinĩ ya Tala, vala nake MCA wa kĩsio kĩu, Jackson Ndaka, wamenda ene nthĩ kũkwata mbau matambya ma silikalĩ nene na ila sya mũtiũũko na kwĩsũvĩanĩa na kũvĩtwa nĩ maendeeo. Kwĩanana na aa elĩ nĩ kana ngwatanĩo nĩyo ĩtonya kwaĩlya isio mbingĩ na maũndũ amwe ta ma kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Masakũ makethĩwa no ngewa ya kũvĩtũka. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena nthĩnĩ wa ĩsese ya ũvingũa mũlati ũmwe ũla wa ĩkundi ya ngwatanĩo ya Upper Manza, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno Nicholas Mũnovi nĩwaweta kana ve waĩlu atongoi makaendeea kũkwata ene nthĩ mbau, na mũno mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma maendeeo na makundi ala methĩawa mavangĩtwe nĩ ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Kitũ nĩ mũvea mwingĩ mũno vyũ nũndũ wa kwona tũikwatana na atongoi ala Ngai ũtũnengete, ta MCA, Mheshimiwa Ndaka. Nĩtũmwendete nũndũ nĩ visionary leader. Na ta community tũnamanthaa a leader ũtonya ũsupport the development sya communities. Nũndũ kwa silikalĩ yoyote ungu wa sua kũendeea, you need community empowered. Na they need kũpartner na community nĩ kana development wĩthĩe laisi na sustenance ya project, kana development syĩmbwe syĩ laisi. Na nĩnoona, na nĩtweew'a, na nĩtwĩkalĩte na Mheshimiwa Ndaka na tũkona ena woni mũnene wa ũtuma community become a center of development. Ĩnetha nĩ ĩvuso kũtembea mũradinĩ wa Upper Manza, ala masupplyaa kĩw'ũ sokonĩ wa Tala na Tala Ward, karibu nusu yayo. Kĩw'ũ nasisya manenganĩte almost 80%, na rate yoo ĩla manengete andũ makwa ma Tala kĩw'ũ yayo nĩ nzeo mũno. Na ona maendete ũkesa ĩthĩa the market rate yoo yĩ 120 per cubic meter is good, na connection fee ĩla metĩtye ekali mavo nĩ nzeo. Toona nĩ group yĩna vision nzeo mũno, yambĩlĩĩlye mwaka wa 2004, na masustainĩte syĩndũ mbingĩ na makaendeea nesa. Nĩ vala MCA wa wadi ya Tala Jackson Ndaka weethĩwa aiweta kana nĩ waĩlu atongoi makethĩwa maikwatĩana na ene nthĩ, na mo ene nthĩ kũkwata mbau atongoi kuma silikalĩ nene na ya mũtiũũko kenda kũmavikĩĩa na kũmaetee maendeeo kwa mĩtũkĩ. Serikali wa Masakũ, we have to partner with them nĩ kenda tũ foster development area-nĩ ĩsu. Na nũndũ nĩnoona meona vision ya aka guest house, na nĩtwaneene nĩ syĩndũ mbingĩ na committee yoo, na twakũnwa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, nĩngũkũlya andũ ala angĩ me kĩsionĩ kyakwa maige mũfano wa Upper Manza, nũndũ mena vision ya ũmũnthĩ. Nĩnoona mekĩte bonding. Ĩla woona andũ elĩ atatũ makomanĩa vandũ, ĩthaa ndĩmini family bonding yĩvo, na nĩ andũ mekwendana. Tũkwatanĩe na serikali ya county ĩla ĩtongoew'e nĩ Wavinya wa Ndeti, na tũikwata serikali ya national ĩla ĩtongoew'e nĩ Ruto kw'oko. Vai mũndũ umaa ĩvĩ akona kĩndũ. Tũkwatanĩe na serikali twone syĩndũ nzeo. Na nũndũ wa kĩtumi kĩĩ, twenda kũ work out nake na silikalĩ ya Masakũ County. Wavinya, Mheshimiwa Wavinya, gavana ti mweni kwitũ. Nũndũ ĩla twambĩĩasya mũradi ũyũ na twekaa maũndũ ma ũseũvya the complex, aĩ vo na atũ support kwa nzĩa yĩ mwanya mũno. MCA ũũ nĩwatũmĩa ikundi ĩĩ ta ngelekany'o nzeo kwĩ ene nthĩ isionĩ syonthe, na kũete ũmwe na ngwatanĩo, na mũno mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo. Aiweta kana waa nĩ kua ngusanĩsyo sya maũndũ ma kĩũteti na maendeeo ta syo ivalũkĩtye ene nthĩ ingĩ. Serikali ndĩtethasya mũndũ ũmwe, ĩtethasya andũ ala makwatene. Kwoou andũ onthe ma kĩsio kyakwa kya Tala, tembeei Upper Manza mũkwate, mũikale ta andũ asu mũkwatene, na nĩmwasua nĩmwĩtha mwanenga wĩa wĩ laisi, nakwa nĩmũthũkũma nesa vate wia. Kĩla kĩngĩ nawetea vau, nĩnasya ta serikali wa Masakũ, tũla tũ organization twĩ vaa Tala tũũthĩny'a iveti na mĩkovo, vai kamwe kenengwa license. Mwaka nĩwathela na vai kamwe kenengwa license. Ũla wĩsĩ ve license weteelete anengwe, ũkothĩny'a iveti sya ndũnyũ, nde license yona. Athamĩĩe kaunti ĩngĩ yu. Kĩĩ kya atongoi kũtonyeleela na kũvulana na ene nthĩ na kũsisya mĩlati ĩla methĩawa matwaĩsye, aya nĩmaweta ta kĩũvikĩĩa na ũvingũa metho moo na kwona vaasa, o ũndũ ũmwe na kwĩanĩsya ndoto kĩvathũkany'o na kwĩyendeesya. Tala is fast growing market kana town, na ĩ need a lot of aggressiveness ya ũ make sure ene nthĩ ma Tala, kĩsio kya Tala, nĩmembwa me first beneficiaries ma development kana maũndũ, ũkwati w'onthe ũla wĩ Tala. Na nzĩa ĩsu ya ũtembelea community na kũmanya mathĩna moo yĩtũtethya mũno kwambĩĩa kũ possess syĩndũ syonthe ila twaaisye Tala na kwĩmbwa twĩ owners ma Tala, tĩekekala ta twĩ foreigners nthĩnĩ wa taoni yitũ. Kũu nĩtũkũtũngĩa mũvea ona mĩvango ĩla nayo ya Katine na Kyaume na Sengani, we are going to stand with you. Na ala meenda kũsoma kuma Upper Manza, we are ready to empower the community. Nũndũ tũienda kwĩana twĩthyoka, twende twĩane with the other communities. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ene nthĩ ma wodi ya Mũtitũ wa Ndei ĩla yĩ sub-county-inĩ ya Kibwezi, kaunti-inĩ ya Makueni, nĩmeyumĩlya kumya nthakame ya kũthi kũtetheesya andũ ala awau na makosete nthakame masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yaendeea ndũanĩ ya Kalimani, Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, ene nthĩ matongoew'e nĩ kĩkundi kya asomi kuma kĩsionĩ kĩu nĩmaumya nthakame ĩla yĩũvikĩa kũthi kũtetheesya vanene ala methaa na vata wa kwongelwa nthakame kauntinĩ ya Makueni na Kenya kwa vamwe. Kennedy Mũlinge e ĩsesonĩ yu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kwina mwaka kya ngwatanĩo ya asomi kuma wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei ala mesĩwe ta Amambũinĩ Welfare Association, vala ene nthĩ ma kĩsio kya Kalimani kĩla kĩ wodinĩ ĩĩ vala kyathĩ kĩĩ kyatwaĩw'a makwete ĩvuso wa kũthimwa mowau kĩvathũkany'o na angĩ kũkwata ũiiti wa mana. Ene nthĩ angĩ mayumĩlya kumya nthakame nĩ kana kũtetheesya awau ma kũkosa nthakame masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ya Makueni na Kenya kwa jumla. Nĩtwĩsĩ kana nthĩ yitũ yĩna vata wa nthakame nũndũ wa awau ala me masivitalĩ na mate na nthakame ĩanĩte. Na nĩtwĩsĩ kana awau nĩmeũkw'a nũndũ wa kwĩtha maina nthakame ya kũnengwa ĩla vetha ve na vata. Na mũthenya ũmwe ũmũnthĩ nyie nĩneeyumya, na nĩnoona ve vata numye nthakame nĩ kana nĩtonya ũmatetheesya. Na o twĩ o vaa nĩtũũsiw'a o mawau ala mũndũ wĩ naw'o, etha kũthimwa kwa nthakame ũsiw'e kana no wĩ na ndetema, kana wĩ na makua, kana ve ũwau ũngĩ wĩtha wĩ naw'o, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatonya kũiitwa. Mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ ya MRA ĩla ĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya maseso ma kũtethya ene nthĩ wodinĩ ĩĩ ya Mũtitũ wa Ndei, Augustine Nyalita, aiweta kĩeleelo kĩnene kya mwaka ũũ ta kũkitana na mowau kĩvathũkany'o ala methĩĩtwe mainyamasya ene nthĩ kwa kũmaetee ataalamu ma ũiiti na kũtetheesya na nthakame kwa awau sivitalĩnĩ sya kaunti ya Makueni. Na ĩngĩ kũtetheesya kaũnĩ wa kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve kwa kũvanda mĩtĩ kĩsionĩ kĩĩ kĩla kwa myaka kauta mbĩtu kĩthĩĩtwe kĩikũsĩĩa ũleku wa mbua. Ĩseso ĩla yatwaiwe masukulunĩ elĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kalimani, ovisinĩ wa chief na sivitalĩnĩ mũnini wa Kalimani. Nĩtĩpatinĩte na Makueni County makatũnenga officers ma health kuma Kibwezi, Kambu na Mũtitũ wa Ndei, moka ũtũtetheesya in this. Also, we are also working with the National Blood Transfusion Department ĩla yĩ Wote, nĩ part of, nĩ satellite office yĩ katika ofisi sya Wote. Tĩ donate blood, tĩtetheesye andũ awau ala mekwenda nthakame katika sipitalĩ sitũ sya kaunti ya Makueni. Na twĩona activity ĩngĩ ĩla tũkie kwĩka ya ũvanda mĩtĩ. Ithyĩ ta Amambũinĩ nĩtwĩkaa greening, kũ conserve environment, tũũvanda mĩtĩ katika three schools, two schools, Saint Lucy Secondary na Kalimani Primary, Ndeto ii ikwatwa mbau nĩ patron wa ikundi yĩĩ, Sospeter Mayie, aiweta ta maminĩte kwona kyeni na vinya ũla umanaa na ũmwe na ngwatanĩo. Nĩmeũthima cancer, nĩmekũthima all types of sickness, blood pressure, vamwe na diabetes. Andũ ma kũu mũsyĩ na amwaitũ maitũ nĩmethĩĩtwe me awaie na mateũmanya. Na nĩtwaisye kũka kũmanyĩthya andũ aa, mũndũ akethwa esĩ atembeete e na sukalĩ, atembeete nĩ wa pressure, nĩ kĩsũĩi kĩmwe kĩtonya ũsiĩĩa ikw'ũ unnecessary. Kwoou ĩ awareness, lakini nayo takwata well good sponsorship from the county, nũndũ tĩĩsĩ tĩkĩta ũko kũkũna ĩ awareness, lakini matũnenga nginya ndawa donation. We got so much donations, I'm so overwhelmed. Mayie ũngĩ aiweta ta mekwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnũkya ene nthĩ ma wodi ĩĩ amwe ma mathĩna mũkũlĩ ala methĩĩtwe maimanyamasya ta kaũ katĩ wamo na nyamũ sya kĩthekanĩ. Kuma twa register kĩndũ kĩĩ nĩtĩthĩĩtwe na kũneena kwa wasya ũmwe, ũkethĩa nethwa nĩ MCA, nethwa nĩ county government, nethwa nĩ national government, na tondũ tũyĩũkũnĩa ungu wa mesa nĩ kĩndũ registered kĩtawa aa ma Mbuini Welfare Association, which is not a very common association. Taanzĩĩsya twĩna objectives kadhaa kũsomethany'a, nĩtwosaa syana ila sitetonya tũkamasomethya. Nĩtwĩkĩte ũvoo wa kĩw'ũ mbee vyũ, kũmantha kĩw'ũ vala kĩkoneka, na kũsiĩĩa mũno mũno vaa kũmanya nũndũ twĩsũvĩana na nzou. Ũndũ mwĩsĩ kĩsio kĩĩ nĩkyo kĩthĩĩtwe kĩ affected mũno nĩ human wildlife conflict. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni. Asyai kuma wodinĩ ya Kanyangi ĩla yĩ Kitui Rural nĩmakanw'a maekane na mĩtuo ya kũlekya syana kũthi kũthũkũma nthĩnĩ wa mũlati wa silanga wa Thwake ũla ũendeeete kĩsionĩ kya Nzambia kĩla kĩvakanĩtye kaunti ya Kitui na ya Makueni. Maekane nĩ kana kũvathana syana na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩtonya kwĩvũĩla kana kũsyĩvũĩla ta kũkwata mbanga ya kũitava na ĩngĩ kũvukw'a. Ũũ waneenwa nĩ maovisaa kuma mũveanĩ kana mĩveanĩ ya World Vision na ũla wa kũkitana na kaũ wa mĩvae wa gender based violence kavindanĩ kala meĩtwaĩsye maũvundĩsyo ma kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvae wodinĩ ĩsu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amwe ma asyai kuma wodinĩ ya Kanyangi Kitui Rural na ala methĩĩtwe mĩtuo ya kũlekya syana kũthi kũthũkũma nthĩnĩ wa mũlati wa silanga wa Thwake ũla ũendee kĩsionĩ kya Nzambia kĩla kĩvakanĩtye kaunti ya Kitui na ĩla ya Makueni, nĩmathuthw'a meke na mĩtuo ĩno kana kũvathana syana ii kũkwata mbanga ya kũkua mavu na ingĩ kũvukw'a. Asyai aa meneenete na kũkwata maũvundĩsyo kuma kwĩ ikundi ya World Vision ĩ mwamba na silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla ikundi ya kũkita na kaũ wa kĩ-mĩvae kana gender based violence, vala mavundĩthw'a nzĩa sya kũkita na kaũ wa kĩ-mĩvae na nzĩa sya kwĩsianĩa naw'o. Nĩmathuthya asyai ala methĩĩtwe mĩtuo ya kũlekya syana kũthi kũthũkũma nthĩnĩ wa mũlati ũũ meke na mĩtuo ĩĩ nĩkwĩthĩa nĩkũthothea syana ii kũkomana na mbanga ya kũkua mavu, kũvukw'a kana kũlika maũndũnĩ ma ndawa sya kũmila. Syana mbingĩ nĩsyanangĩkĩte kwĩsĩla kũla kwĩ aa-inyia, nũndũ asyai aingĩ nĩmolekya syana isu sikĩthi kw'o, sikĩthi kũtw'ĩka athũkũmi kw'o, na syatw'ĩka athũkũmi mbingĩ syoo ta ala me ngumo ya, yani ala mathengeete ĩ Thwake Dam. Syana mbingĩ nĩsyanangĩkĩte na ingĩ nĩsyakolile sukulu na syalika maũndũnĩ ma nthũkũma, nũndũ syana mbingĩ syĩthi ku sikaandĩkwa na sikuma kuku kwandĩkwanĩ, nũndũ syĩthi ku sikatw'ĩkĩthya ingĩ maid, ningĩ sikatethya mawĩa maingĩ, o ningĩ ũkethĩa syathi ku sithi kũsũlũla, ĩngwa sikwĩka kw'o. Na sikuma ku mbingĩ nĩsyaĩte, mbingĩ nĩ mbito. Yu maũndũ asu nĩmo twĩkũtavya asyai ĩvindanĩ yĩĩ, nũndũ kwĩ na ĩvinda yaasa ĩla tũnengiwe myei ĩlĩ ya syana syĩ mĩsyĩ. Twĩkale na syana sitũ syĩ ũkuvĩnĩ, onethĩa kana nĩ kaũme kana nĩ kaka, nĩkwĩthĩa kuku katika Thwake Dam kwĩ na mawanangĩko maingĩ. Ĩngĩ nĩmathuthw'a maĩkĩĩthye nĩmalũnga mĩtuo ya syana ii kavindanĩ kaa masukulu mavingĩtwe vandũ ve ĩlungu ya myei ĩlĩ, no kana kũsũvĩa ũnĩ woo. Nĩ ĩvinda yĩĩ ya masukulu mavingĩtwe, asyai masũvĩe syana ũndũ vatonyeka, nũndũ syĩ na vacation ĩĩ nĩ nene, nĩ ya vakuvĩ myei ĩlĩ, na twĩ na syana sitũ mũsyĩ, na kĩla mũsyai ena kana kake mũsyĩ. Kwoou nĩĩaa asyai onthe kwa ndaĩa, kĩla mũsyai asisye kana kake. Ĩla kakuma, ethĩa kauma mũsyĩ, wĩthĩe nũũkamonita matambya mako ũndũ mendete, na nĩ kana wĩthĩe mavinda maingĩ syana sitũ nĩsyasũvĩka ũndũ ũla vailyĩ. Nũndũ wa mathĩna ala mekw'o, kwa ngelekany'o, nĩtũkwona ũkyona twana twingĩ, early pregnancies, twana twingĩ twĩ tũito nũndũ wa kũlekelelw'a na asyai moo. Kwoou mwĩao nĩ ũsũvĩe kana kaku. Ethĩa kana kaku nĩkakwatwa nĩ accident kana nĩkarĩipĩwa nĩ mũndũ, ũmanthane nako, ũtwae vala vaĩle ovisinĩ ũla waĩte, ovisinĩ ũla waĩlĩte, nĩ kana kana kaku katonywe, mĩao ĩtonye kwoswa kwa ũraisi. Ndũkeke kana kaku ũmine mwai kana kyumwa kana syumwa mbingĩ ũkesa kwĩsa kũripoti kana kana kaku nĩkandivaĩlĩwe nĩ mũndũ. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ chief wa location ya Kanyangi, Daniel Kĩthome. Mĩsa asyai kana oyu twĩna syana mbingĩ, twĩna matuo maingĩ na syana sitũ. Twasya syana sisũvĩwe na sikale. Tũikwenda syana syũmangamanga sokonĩ. Tũikwenda syana syũthi ngũsĩnĩ kwenda kua. Twĩenda syana sikale na syĩmo, matetheesye mĩũndanĩ, matetheesye kĩla wĩa wĩvo, kĩla mũsyai ekala na kana kake vakuvĩ. Nũndũ nĩtũkwenda syana sitũ tũivingũa January 23rd, wĩthĩe syana syonthe nĩsyasyoka sukulu. Aa nĩ amwe ma amũika na ala mevikĩte nthĩnĩ wa mavundĩsyo aa maineena na amũika ala angĩ matevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmaweta ta ũũ. Ambacho nataka kuwahimiza wanafunzi na pia watoto, ningewahimiza wakati huu ambao tuko likizo, tujilinde, tujiepushe na mambo ya utumiaji mbaya wa dawa za kulevya, sababu tukiendelea kutumia hizo dawa, kesho yetu haitaweza kuwa bora. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩtina wa silikalĩ kũweta mũvĩa wa kĩsomo kana kwendekethya kũvetangwa kwa sukulu sya ũkoma, ũneenany'a mũvyũ ĩũlũ wa vata ũũ nĩwendee ũkũsĩĩwa, amwe maikwata mbau na angĩ maileana na ĩtambya yĩu. Mũyũmbe wa Kimilili, Didmus Barasa, aineenea kyathĩnĩ kya kũmina masomo kĩmanyĩsyonĩ kya MKU, nũleanile na ĩtambya yĩu, ayasya nũthakĩtye mũtalatala mbungenĩ kwenda vekwe moalyũku mwĩaonĩ wa kĩsomo. Ndeto syake nikwatiwe mbau nĩ Doctor Mary Consolata, aiweta sukulu sya ũkoma nĩ sya ũtethyo mũnene kwa amanyĩw'a na asyai. And so all the schools to stand and wait for the conferment. And let us not just look at Kenya for opportunities, let us also look broad in terms of where we can be able to get. Let us not fear, because fear puts us back to our villages. Let us move out and look for these opportunities. Just like to comment on the latest debate about abolishing boarding schools. My take would be that all the facilities that have been in place, what will happen to those facilities? The smooth transition from one level to the other will be affected if the boarding schools are affected. I urge the ministry to think again about that and reconsider leaving the boarding schools the way they are until all the stakeholders have been brought on board and given their different views. I have already proposed some amendments to make boarding schools mandatory, not to ban it, but to make it mandatory, so that if you have been offered an opportunity to study, for example, at Mang'u High School, and you come from Mang'u, you decide to be a day scholar. But if you are coming from Mombasa and you've been given an opportunity to study in Mang'u, then you definitely become a boarder. Banning boarding schools in the entire republic is punitive, is going to create inequality, is going to provide discrimination, is going to increase tribalism, because you are aware that big national schools like Mang'u, Alliance, Friends School Kamusinga, they come from a particular ethnic community. So if you are going to make a boarding, you know, that boarding is no longer mandatory, it's been abolished, then it will mean that nobody can travel from Mombasa to come to Form 1 in Mang'u. Silikalĩ vamwe na makundi mate ma kĩsilikalĩ nĩmakũlw'a kũkwata mbau kĩsomo kya maũndũ ma kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya kĩsomo kwa ene nthĩ ala matavikĩĩa ndoto syoo sya kĩsomo kumana na mathĩna ma ũkwati. Ũũ waneenwa nĩ Nicholas Kĩmeu wa ĩkundi yĩmwe ĩte ya silikalĩ. Onesmus Kyalo ena ĩ ngewa. Amũika na ala matavikĩa na kwĩka nesa masomonĩ moo nĩmakũlw'a kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi nĩ kenda kũkwata ũmanyi ũla ũtonya ũmanenge ũtonyi wa kũkwata mawĩa na kwĩyendeesya kĩmĩkalĩle. Ũũ waneenwa nĩ Nicholas Kĩmeu wa ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya WHH na ĩla yambĩĩsye kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Kĩnakonĩ IT Center kũtetheesya amanyĩw'a ala matavikĩa na kwĩanĩsya ndoto syoo sya kĩmasomo, vala amanyĩw'a maendee na kũkwata masomo kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, na vala 18 mekĩwa ngovia sya kũmina masomo moo ma myei ĩtatũ. 6, kĩmanyĩsyo kĩĩ kya IT Center kĩnakonĩ kĩ Kĩtui kya Ĩtheo vala amanyĩw'a meũsoma vate ndĩvi ĩla ĩvĩtwe nĩ makundi aa mate ma kĩsilikalĩ, o tondũ Nicholas ũkũelesya. Katika kĩsomo kĩĩ tũneekĩie twaseũvya IT center ĩsu, syana isoma mana, mwalimũ aĩvwa nĩ shirika ya WHH nĩ kana isomethye syana isu mana, nĩ kana wĩthĩe wetha nĩ kana kaemetwe kũĩva fees, mũsyai wake ndethĩnw'a na fees, nũndũ nĩtũũngamĩe ngarama sya isomo isu nginya wĩthĩe syana isu nĩsyasoma syamina. Oyu aa maumie mamina twama graduate ũmũnthĩ, syana 24 nasyo ĩngĩ nĩsyalikĩte vo in session, na nĩtũendee na kwĩ-train nasyo syamina twĩ graduate, o tondũ twethaa ceremony ya syana 18 ũmũnthĩ syamina kĩsomo kĩu. Kwoou, mũvango ũsu nĩũendee. Mwaka ũũ tũũkwata no kwĩtha ũendee, na tũendee na kũsomethya syana nginya wĩthĩe kĩsionĩ syana ila syĩkwenda ũtethyo wa kwongela ũmanyi nĩsyakwata. Silikalĩ na makundi mate ma kĩsilikalĩ mekũlw'a kũkwata mbau maũndũ ma kĩũvundi na kũnengane maũvundĩsyo kwĩ amũika, na mũno ala matie masomo moo katĩkatĩ kumana na ũkwati mũnini. Kĩmanyĩsyo kĩĩ kya kĩnakonĩ na kĩla kĩendee na kwosa amanyĩw'a na kũnengane maũvundĩsyo ma kĩũvundi, amwe ma amũika na ala mamina kwĩkĩwa ngovia menene na Mũtongoi TV nĩmaelesya ũtanu woo wa kũkwata kĩsomo vate ndĩvi, maikũlya amũika ala angĩ kũkwata mbau masomo ma kĩũvundi. Nasomea sukulunĩ wa Kĩnakonĩ IT Center. Kĩla kĩvo nĩ kũthuthya eĩtu ala angĩ me kũũ nza, maminĩte form 4, maminĩte class 8, kaũ monthe mũndũ wethĩa ataĩ vandũ nũndũ wa kũkosa mbesa. Nĩmathuthya moke monthe tũtonya ũsoma kĩsomo kĩĩ nĩ kya mana, vala tũprovidiwe nĩ WHH, nũndũ kĩkĩ na manufaa maingĩ thayũnĩ witũ. Namo asyai ala amanyĩw'a moo mamina kwĩkĩwa ngovia nĩmatũngĩa mũvea makundi aa mate ma kĩsilikalĩ kwambĩlĩlya kĩmanyĩsyo kĩĩ, na kĩla meũweta nĩ wĩnĩko mũnene kwoo. Na mũrati ũũ wa WHH nĩũtwĩkĩte nesa nũndũ nĩwatũsomethesye syana ila sya graduate, syana 18 na syĩendee kũsoma ingĩ 24. Nĩmatwakĩe matangi elĩ ala malikĩte kĩw'ũ already oyu makusũa, na nĩmatũseũvĩsye mũũnda wa kũvundĩsya agriculture, lakini kwa ndaĩa sya WHH, kĩla nĩmatwongela mĩrati ĩngĩ, makatũvundĩsya ta ũĩthya wa indo. Kwĩ ũĩthya wa indo wa mbũi, wa ngũkũ, wa ng'ombe, makatwongela kwanĩka myatũ, ĩla no vatonyeka, ũkethĩa ta atumĩa nĩmaanĩka myatũ, nĩmatoki, nĩmetetheesya ikundi sya akina mama kana wanarika nĩmethĩwa na ũĩthya wa ngũkũ kana mbũi, no matũtetheesye kĩlungunĩ kyu. Makundi aa nĩmaendee na kũvundĩsya ene nthĩ ma Kĩnakonĩ maũndũ ma ũĩmi kwĩsĩla nzĩa sya matukũ aa na nzĩa sya kũketha kĩw'ũ na kĩla makĩte matangi kĩsionĩ kĩĩ no kana kũtetheesya ene nthĩ kwĩvetangana na mwoo wa kĩw'ũ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Nthĩ ya Morocco nĩyo ya mbee kuma ĩlembetanĩ ya Africa kũlika semi-finals sya mathaũ ma kũsindanĩa kĩkombe kya World Cup, ĩtina wa kũkima timu wa nthĩ ya Portugal mbao 1 kwa vathei. Kũngĩ nĩ kana England nĩ yĩnũkisw'e nĩ France kwa kũvingwa mbao 2 kwa 1. Morocco ĩkakomana na France nthĩnĩ wa semi-finals sya mathaũ aa na ala maendee kũya nthĩ ya Qatar. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya mathaũ kũya ngalĩko sya Qatar nĩ kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kũendany'a naitũ. Nĩthwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 syũngamĩte nũndũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩendee na kũmanyĩthya Sharon Ndinda atwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga kwa oyu, tiwa nesa.